Ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares no klínika sira la iha. Situasaun ne'e grave, ida-ne'e governu halo violasaun direitus umanus. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Asia Justice and Rights, AJAR, José Luis de Oliveira, ba STL iha nia knaar fatin Farol, Tersa ne'e. Diretór AJAR ne'e hateten, tuir sira-nia haree, ministériu la hala'o nia knaar ho di'ak, tanba tuir informasaun ne'ebé iha katak, loron ida ema mate iha ICU na'in 20 resin. Ida-ne'e situasaun grave. Ida-ne'e situasaun grave ona. Ita haree hanesan Ministériu Saúde la servisu. Mas Ministériu Saúde hanesan la funsiona. Ne'e husik hela de'it povu mate. Povu mate ne'ebá. Husik informasaun dehan katak povu durante loron hira ne'e, ema mate iha ICU ne'e liu 20 e tal pessoas. Ida-ne'e situasaun grave, ne'e dala ruma ita haree hanesan governu ida-ne'e mak hakarak oho fali povu. Problema ai-moruk la iha sai ona polémika ba públiku iha fulan hirak nia laran. Dala barak povu moras atu bá halo tratamentu, maibé to'o klínika la iha ai-moruk. Doutór sira halo de'it reseitas hodi família sira bá hola iha klínika. Emerenciana Pinto, STL News.